Autoridade lokál preokupa ho governu sentrál ne'ebé hamenus osan ba PNDS. Autoridade lokál munisípiu Lautém hato'o sira-nia preokupasaun ligadu ho desizaun governu sentrál ne'ebé hamenus orsamentu ba Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, tanba bele hafraku atividade báziku sira ne'ebé atu implementa iha suku. Xefe suku Mehara hato'o preokupasaun ne'e iha ámbitu diálogu haree besik servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima iha jináziu Lospalos Vila. Husi Dekretu-Lei númeru 4/2025, 22 de Janeiro, suku hotu-hotu sei hetan subsídiu husi ba programa PNDS, husi montante 40.000 to'o 70.000, tuir distánsia no númeru populasaun husi suku. Maibé, na realidade, implementasaun la tuir ona dekretu-lei ne'ebé mensiona iha ne'e. Tanba tinan 2024 ba kotuk, alokasaun orsamentu ka subsídiu ba suku sira loos no transparente. Maibé, tinan 2025 ba 2026 ne'e, osan ka subsídiu PNDS monu liu ka lakon totál kuaze 49% ba kada suku sira. Dirije ba Ministru Estatál, bele esklarese iha ne'e, oportunidade iha ne'e. Tanba saida maka tinan kotuk osan ne'e mantein, maibé tinan rua ne'e osan monu ba 49% atu lakon. Maibé ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu sustentável ne'e, ita-nia vizaun ne'e loos, maibé implementasaun ne'e la loos. Hatán ba preokupasaun ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, iha tinan 2022 to'o tinan 2023, orsamentu ne'ebé aloka ba PNDS ezekuta la tuir regra, nune'e presiza hadi'a ezekusaun tuir programa. PNDS, 36 milhões, 36 juta dólar. To'o iha jullu 2023, katak gasta ona 26, 26 juta dólar. Gasta ona. Ne'e katak selu ona, katak buat sira ne'ebé sira halo ne'e iha hotu ona. Tama tiha buka tuir, buka tuir, buka la hetan. Buka la hetan, iha ne'ebé balun ongoing hela de'it, labele ongoing, tanba ne'e selu tiha ona. Iha relatóriu dehan selu tiha ona. Falta 10 milhões. Ami buka tuir 10 milhões, buka bá, buka mai. Lui kleur tebetebes mak bá hetan iha banku. Problema ida-ne'e. Osan povu nian. Jere ho di'ak. Osan la'ós partidu ida bá kaer podér dehan osan ne'e ha'u-nian, lae, povu. Povu mak manán ho terus. Ho ruin, ho raan. Tenke jere ho di'ak. Povu lakohi karik osan ne'e agora iha Indonézia. Ita kala simu uitoan de'it. 26 milhões. Buka tuir, buka la hetan. Tanba ne'e mak ohin kuandu temi arkivu tenke iha. Ami halo, ami haree ba iha fatin hotu-hotu la iha arkivu. Halo auditoria internasionál ida loos duni. Be osan ne'e gasta nunsa, arkivu la iha. Ita la hatene gasta 500 mil ne'e ba saida. La iha prova. Tanba ne'e mak ezije liu. Bainhira atu simu podér lokál, buat sira-ne'e tenke iha, la'ós arkivu manuál de'it, arkivu dijitál. Problema. Ita-nia rain, ita-nia estadu sei frájil. Sei frájil tanba seidauk iha hanoin ne'ebé loos. Iha biban ne'e autoridade lokál sira mós hato'o preokupasaun sira seluk ba xefe governu ho delegasaun kona-ba problema infraestrutura, rede internet no seluk tan. Benvinda Ximenes, GMN.